payment a chu ijat namu am ti jong, ahet nom jong, nom diu katahsan in na. Chule ipi ti nabol ham ti jong chu, tahsa mu nailou hon ahet nom jong, boncha kei va um diu katahsan in, chuchu neo neo a kahin sei ding ahi in na. YouTube ibol ve, ibolna chungchang, ibolna chungchon uva hin payment mu nailou a na, alunglhadai jong dimset in um jiuvin. Kei chu tabang theme in bol thei ing kati hijongle, nangho support lou le ti, view jat chu kamu dan na, kon i view pi nom dong ahi ti loi a chu na. Hello guys, welcome back to another video. Tuni hin video thah khat nasim pi tau tin, hiche video hi adang hi pon na. Masa tah a chu kipana video khat hung hi ding ahin. Boncha kei va ivet nom diu katahsan in. Hiche video ahile adang ahi pon, masa chu Google AdSense thu in asei uvin na, ahung lhun jeh a chu kipa thu in asei u ahin, tuhin kipana pen khat hung sei ta ding in. Kipana pen chu ipi ham tile Google AdSense ina bolna ban uva chu tuhin payment kamu pan tan, hiche ho jouse nangho jal ahi na. Hijeh chun ahin support ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, maban a kitosot jing ute ti chu kasei nom ahi na. Chule janhi vel a chun kakimanchah nau, college a kakimanchah nau, ka oja hon kipapi uvin, kaloi hon kipapi jeh u chun, ti chun kipana tabang in hiti chun kahin semkhom kit uvin, kisemkhom kit in le, kipana video na neh thei kahin nekhom uvin. Hiche kaneh khom nau kahin koi ding ahin tin. Hiche ahile, adang jong kati poi, ikihetsah nom u chu ahile, adang jong ahi poi, payment a chu ijat namu am ti jong, ahet nom jong, nom diu katahsan in na. Chule ipi ti nabol ham ti jong chu, tahsa mu nailou hon ahet nom jong, boncha kei va um diu katahsan in, chuchu neo neo a kahin sei ding ahi in na. Hiche hi athengbang a sei a chu, YouTube ibolna lam pang pang a hi never give up angai na. Ibolna lam pang pang a hi, khatvei imu lou ma, khatvei i fail man a chu give up ti pai jong ahi poi. A product pa um tokah hi a chu mihem in ichepi a le aga khat na kisuh e ti hi kahin sei nom ahin na. Ajeh chu, eiho te hi mi tamtah hin hiche tabang hi, ti sei dam, YouTube ibol ve, ibolna chungchang, ibolna chungchon uva hin payment mu nailou a na, alunglhadai jong dimset in um jiuvin. Hijeh chun lunglhadai lou in pang pang le chun nikhat le aga nahin neh ding ti hi kamu in, kei a jong chu atam poi, imacha hi poi. Ahivang a chu aga kaneh tai ti chu kahin hetsah nom ahiuvin, nangho jong nakihambol thei dinga kahin sei ahi in na. Chule janhi kakimanchah nauva chu, ka oja te ho jong chu akipah thei lheh jiuvin na, na first payment ahin ti kineh kha ti ho tabang asei uvin le. Kei jong kaneh khom un chu, boncha kei va ineh tabang ahi tan. Sum chu ga kisei le around 20 jong lhing poi na, lhomchai bou ve. Hita chu kasei thei jeng hi, a cash chat chu khulanga an kikat kat un hita chu hung lhom ahi in, tua hi idam uva le, video hin sem jong jing uva le, 20 ho, 20 ga kiti le, tua kamu jat hi imacha hi tapoi, in bol jong jing uva le, ilou thei a, in chen sepdohna chule haona jong kinei thei ding ti hi kasei nom in na. Active popo uva le hin apha e ti chu, tua YouTube hung hong ho na. Chu koma kahin hetsah nom ahiuvin. Chule maban in jong ka YouTube channel hi neina vetpeh jing uvin lang, subscribe, share neina bolpeh jing uvin lang, kei jong kathanop cheh cheh ding aban le. Nangho lungdei dei jong kahin boldoh ding, nangho comment a feedback hin bol jing uvin lang, ta chu kija man vet uva le, i channel u hung khangtou ding ahi in na. Nangho jao louvin imacha kipoi, mihem jao lou a mi khat seh seh imacha ahi thei poi na. Kei chu tabang theme in bol thei ing kati hijongle, nangho support lou le ti, view jat chu kamu dan na, kon i view pi nom dong ahi ti loi a chu na. Mi a min thang thang Mister Beast kiti, IShowSpeed ho, ajat jat um chu, min sua sa vat pi chu, eiho chu kingailu te hi uva chu, nahin support jing u hi ti kamu in na. Hijeh chun maban in jong sang hoi jo phajo nei support uvin lang chule, video dang ti lou le hiche sanga hoi jo phajo hi kahin bol ding ahi in na. Hijeh chun nei vetpi uvin, na kipan diu hon, na lunghan diu hon kahin bol doh mai thei jongle, na lunghan na ding kana bol doh ta jongle nei ngaidam uvin ti chu kahin sei nom ahi. Tunia ka payment thu a kahin houlimna chu, athem lou kahi na, hijongle nei hetthempi uvin lang. Last a kasei nom chu ahi ahile na, hiche YouTube hin hong til ho in, ihet lou um a le kidong tu tin, kihetsah tu tin ti chu kasei nom ahi in na. Ti sei dam mi koima poi mo sei sei nom pon. Eiho lah a chu iti ham khat akium deh lou jin, ahivanga chu, kidoh thei thei hung kidong tin, mi ni lang in hin dong tan kei a hin na, tichun kahet kham kham kaseipeh in, ahivang kei bolsah chu hilou vangin, approve chu kabol thei poi na. Hijongle, tunia payment chungchang thu hi hen lang, ihetna kham kham a ihin seinau hichan chu hin tin na. Chule maban in jong neihin tosot jing uvin ti chu kahin sei nom ahi in. Payment imu jing khat ga kijiu te. Che bo ve a. Ahile, tuhin, video jani kakimanchah nau video chu lungset tah a achai chan gei in nei vetpi uvin ti chu kahin sei nom ahi e. Ahile, nabonchauvin na imut phat na na vet le mangpha in lang, sun a na vet kha le sun pha, jingkah na vet phat le jingkah pha, nilhah lang na vet kha le nilhah pha. Chule, adang dang a chu na vet kha ahi ta jongle, kasei hi, kasei val un kingaidam tante. Ka video kahin add thei chan hichan chu hin tin, chule video khat pen chu ana veu hitin, sound ana kiboost u te o. Ka o kihaja be lou kahoulim nau jong. Tichun, nabonchauvin. Okay, bye. Fasangin ama sunga ei chu ahin, student bou lou, a regular cheng ding a mo, aloi ho bou sei lou, a teacher ho in hom sa lou, ama chunga masapen kipa thu sei uvin, jia chu tua hi, athu chu ihet lou ahin sasa, kan pi ding, ama ipi jeh a ei chu ham, ipi ham, tina, nia khat an lou cheng ding, jou pa le, na ken ni ken na, i kha ni don chu, Pathen kan tha tin, chu chu, khat cheng na le, sasa na. Pau min patna pen hi kan phat a, phat lou pi ta ipi va, ti chu thangvah ta na, hitabang te ni te na Pathen jal a hi, kipa ma jing in ka loi ka pu cheng hin chule, ka oja te ho na ho a pu na, lekha simna lang seh seh hi pon, curricular le extra thil kibolna lam a jong Pathen jal in chun, Pathen jal in, nangho jal in, nangho tahsanna jal in, YouTube tam tah na, first payment kamu in na, first payment la tam na hin ko le wa, kipana jal in na. Good, good. Kipana jal a chu, tunia hi, neocha hin le, hiche ni khum kadeisah in, hichun maban in jong, lekha sim seh seh lou in taona lam a jong hin gelkhoh jing uvin lang, nikhat teng le, chulai hung seh seh hilou a, sangpi tah a mite hete hung hung ding jong, oja te hin, ka loi ka ngai chen hin, nabon cheh uvin, nei taokhoh jing uvin ti chu invite kahin bol nom ahin na. Chule, tunia hin ne tu hi imacha tamtah in akibol jou poi. First payment chu lungdei sel eiho kah in sei ding ahile, 15 ho hin ahivang a chu amaho in chu langa, tax ho la 14,000 ho chu hin jou in na. Maban a jong chu, sang a hung tam thei nalai in na. Hijeh chun maban a jong kache jom thei ding in na, nangho jong min gelkhoh in ti chu kahin sei nom ahi. Tua keiman kahin sei nom na, kakipana chu kalungdei bou kaphong jou poi in na, kaphun sang a hin kakipah cheh e ti chu ana heu in na. Chu tante kei phun. Sasa, Pathen taovin, kipa umin sasa in pon thou in. Lekha sim lang, class 1 a dia, mama, first sem a kha, absent kha lou, second a absent lou. Third a chu, hapta khat, hapta ni khat, in lam a che chu, aphat cha hung thei lou chu, chu bou chu absent in pa, fourth sem in le, aphat cha tu cha la, absent kha nai pa, adam mo, go chu mo, ma hi tong mai, mama, lekha sim lou, ta lou, i jong, i nao ko, so, pi, pi, di ma ji jia, abana YouTube a chu, kimanchah ho, ta, apa so lam ta, bol se, ma hin, phat hi mang cha ve lou. tulai khangthah tamtah in aphat mang chavei a, i chavei deh a tua um ahin ama hi kitup chan a in bala, changseh a ama kichom to jing khat ahi jeh in, chapang khat ahi jeh in ama jong, YouTube jong le, lekha sim lang jong le, lim jing lang le, maban a Pathen in phatthei boh hen lang, hon ho jouse jong chunga kakipah uvin, ho jouse chunga, regular ho jouse chunga kakipah uve ti, kahin phon in tin, tun, i neh diu te hi, ken, taona hi katin, abana, so jong to simna, ho man lang, pa ta neh diu, ba kin, si ta te. Nangin ho, sa tang jong, nangin ho, tia, on, na, na, dam ho, nangin ma sa na, tia, tunia hi, nangin ha, lo, lo, te, ha, lo, na, te, sum te, Pakai. Ama chang in ni lo a, nangin ho, sa ho, jong le, lo, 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 tia, nangin ha, sa, lo, lo, se, su, te, nga, jong le, kingailutna te, nangin jong, Pathen, Pakai, nangin, jong le, ha, nang te, a, kile, te, Pakai, te, jong, nangin se, lo, te, na, lo, tin, abana, ha, jong le, Pakai, le, ka, sum te, wa, jong le, chila, pi, pi, jinga, lo le nama chana ti jing tin sa ma bong che ba. Adi a ni ni a sum to to sa sa. A to to na ha sa to le na le tam ta ko tin ko tin sa. Nong ma ko tin sa hi. Sa na sum na se Jesu ko tin hi. Amen. Chibai te. Ama lai to 20 dollars in ta na. 100 dollars le draw thei ni na. Si buena. Mi ke ke ve. Wow. Parathas. The parathas. Parathas. And here is the sabzis. The sabzis. And the cook. This is the cook. Sasang houlimna. Kan kap lou, chong kan kap lou pio. Kan kap lou pio chong. Chong ho na chong kan kap lou pio. Kan kap lou pio. Chang hi sasang an kap lou di. Spanish la sa wa khat vei, vei tour kana bol ta chen sei sei vang pui. Look like seven camera. And this is my short vlogs. This is Sasang Chinners. Chinner boys. Tunia hi hiche kipana jal a, nangho support na jal a hiche kan neh khom to ahin na. Hiche le, singa. Le. Loi ke. Oja ho to no.